proposito sempre di feste nel, insomma, legate ai periodi dell'agricoltura, se non ricorda che ne so, il momento dell'uccisione del maiale, c'erano delle tradizioni così importanti. Si, deu ddu apu biviu personalmente, poita mi arregordu, nonna mia allevàt su procu E fiat una festa, poita invitànt totu su bixinau, totus is parentis, bociant custu procu chi pesàt insaras pentzu sui duxentus, duxentucincuanta chilus, unu procu enormi, m'arregordu fiat enormi propriu. E fiat una festa, una festa poita, poita una 'orta bociu su procu si fadiat puru su sartitzu S'afitat sa petza, si si faint si papat certas partis mi parit chi fiat su figau, imui m'arregordu, bellu callenti callenti, ddu ddu segant a fitixeddas, ddu faiant bellu veramenti. Poi si faiat su famosu sangu 'e procu, chi oindì no sciu ddu fatzant ancora, mi parit che pentzu siat proibiu. Sanguinaccio. Sarebbe il sanguinaccio di oggi, sì, si su sangu 'e procu, ma veramenti bellu, poita ddu faiant sa beniat cundiu cun custa s'uva sa sa ita si narat su Uva passa? Su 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 l'uva fatta fatta essiccare, no, come si chiama, l'uva passa, eh. Ddi poniant cussu, cundiu cun custu, veramenti bellu. E poi ddu poniant a asciugai, poi fadiant su sùmini. Su sùmini ddu fadiant propriu artigianalmenti, tipu ddu poniant a pressai cun custus pesus, ddu lassant tempus e tempus Cantu ddu lassaiant, mi parit chi fiat tres cuatru mesis pressendu cun custu pesu apitzus, ddi poniant mi parit ca fiat roba de de pedra, addirittura usant su granitu, insaras custa arrogh'e taba manna manna e ddi poniant e ddu pressant, ddu preniant beni beni de sali, de pibiri e ddu bellu, veramenti bellu.